N'eizooba ki eri otaryebwa omu life yaawe? Eizooba eri ntaryebwa n'obu bankwata. Eryo eizooba n'obu bankwata. Ahabw'okuba nyowe omu life yangye yoona n'omu kukora kwangye kwona tinkakwatwahoga amahe, aa tigakankwatahoga. Akwiniire puraani nyenkyakare yaawe noija kutereera abakugambire nikibarenga. Aho henyini. Hati ku naatiire ekyo, mbwenu hati ekyo nikyo kiizire kiri hiiti. Yaaba hiiti kyatambura kikatambura ekyeshongoro ekyo. Kikatambura buri omwe yaamanya Reuben, buri omwe yaamanya ekyeshongoro kyahiitinga. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Watch Nkore Media. Nkore. Yes alright arikutureeba ari Nkore Media TV amaziina ni MC Masheko nka buriijo kandi program n'ekiboozi nka buriijo Ah, nimbakunda munonga banywani bangye kandi nokimanya ngu nyowe neija nimbanza mbakiira mbaramusyaho hey, imwe abarikutureebera aheeru eki murikukora n'eky'amaani nimwe mukisingireyo Eeh na naimwe kandi abari aha abarikutureeba kandi mukagaruka mukatuheereza emirimo mukasapotinga puroguraamu egi mwebare eki murikukora nikirungi munonga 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 munonga. Puroguraamu egi abarikuteekamu sente nibabeeta ba Nkore Nkore Videography na Nkore Photography abo nibo barikuteekamu sente kandi tukabaasa kuba nitutambura nituhika buri hamwe nitubareetera abantu batari bamwe na bamwe. Abo nibakugira ngu bo nibakukwatira omukoro gwawe aha kasente kakye kandi bagaruka bakuteerera ebishushani aha kasente kakye. Waabahikiirira nibashangwa omu rurembo orwa Mbarara. Bakuheereza obuheereza obwo. Kandi waaba ori nk'okwo obundi otakubaasa kuhika omuri Mbarara, nabwo waabateerera ahari ziro mushanju itaano ina, bibiri abiri na mwenda ziro ziro emwe, nabwo nooba noogamba nabo kandi obaasa kuba nootunga obuheereza obwo munywani wangye. Eri izooba turi kunu aha nibahe aha nooba oriyo nooza kuhika Kabeereebere. Ee, mbwenu turi omuri Kabeereebere. So twagira ngu ka tubaase kuba nitwija tugaaniiremu n'omweshongozi waitu kandi omweshongozi wa gospel, omweshongozi ou baingi ou baingi murikukunda, kandi ou baingi murikumanya ebyamuhikireho. Nituza kuba nitugaaniira mporampora kandi arikutugambira, arikutushoboorora, arikutuheereza reeba ahu endigire yeye kandi turikweyongyerayo omu maisho. Ka mwakire abanza aramutsye abarikutureeba ahari Nkore Media TV, ahasigara tugumizemu tweyongyere omu maisho. Naakwakiira aramutsye abarikutureeba ahari Nkore Media TV. Ya webare munonga okunyakiira kandi abarikutureeba nabaramutsya ahari Nkore Media TV kandi naimwe nabakiira mwebare kwija omu ka yangye mwebare kuntayayira ya mwebare kunta n'aha TV yanyu abantu bakandeeba kandi nkabagambira gye oku ngarukire niinyenda kubagambira oku ngarukire ahabw'okuba batwire obwire buraingwa batakundeeba mwebare kwija nabashemererwa naanye nabakiira. Amiina ogwe nibamweta Brother Reuben baingi nimumumanya Brother Reuben kurukayo kurukayo twabire turi aho twaza kugira tuti tuhurira ngu Brother Reuben atiire ekyeshongoro kya Nup tuti fine abantu nibeshongora buriijo kandi kuba turi aho omu kaire kakye twahurira ngu Brother Reuben bamukwata. Tiwakigamba gye. Gira oti Brother Reuben twaba turi aho twahurira yateera ekyeshongoro kya NUP. Eh, reka akagamba nokafiifinoka. NUP. Yes, NUP. Eh. Aha, ninga shi National Unity Platform. Yeah. So ku yaaherize kuteera ekyesho ku waaherize kuteera ekyeshongoro ekyo, still kuba turi aho kandi twahurira omuri ariiza aho ngu baakukwata. Yes. Obuzibu bukaruga nkahi? Hati obuzibu nyowe tinkumanya ahi bwarugire ahabw'okuba naanye torambuuza oti obuzibu bukaruga hi, naanye nkakugira nti bukaruga aha. Kubanga eki waagamba kyo n'amazima, ekyeshongoro nkakiteera kandi kyatambura. Kandi n'aha izooba eryo ery'okukipafominga aho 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 Mbarara aha kishaayi aho ni nkahi hari? Aha kishaayi ekyo eki twabaire turiho. Eki ekya. Aho omu omu eh aa kuriya nanka kuriya waruga Rwebikoona then aho omu maisho aho waruga n'aha kipiira then ekyo ekishaayi ekyo ekishaayi Niho mwabire muri aho? Aho niho twabaire turi aho. Nyowe nkaba nimanya ngu mukaba muri kunu Rwebikoona kunu. Napafominga abantu bashemererwa. Ah, naanye baatandika ku- kumpa ku- kumpamu e- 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 ekyokurya naanye naafuna akasente kugira ngu nanye naanye naamanya ngu hati Obeho ku naafuna nka buriijo, akasente kuko naanye beeshongozi naaza kugurira abaana bangye ekitookye Yes. nka buriijo nk'oku obimanya ndikweyiya Eby'abeeshongozi okubikora. eby'abeeshongozi. Ah, ku naaherize tukaba twine endiijo performance nanka Bwizibwera ahakuba Kyagulanyi niyo yaabaire arikuza. So ku twabaire twahika omu muhanda, twarenga Twarenga nka kuri ow'ekishaayi enyonyi ei erikuteekama nk'omu maisho okwe. Nanka Nyakisharira kuriya. Nk'okwe. Hati nikwo kushanga pooriisi eri omu muhanda, amahe, ekibiya byona. Bakatukwata tukaba turi hamwe tukaba twine oruserebende rwa raare, motoka naki naki naki. Bakatwemereza bakatukwata bakatwihamu, bakatutwara kuteeka omu motoka zaabo, bakatureeta aha CPS aha Mbarara. Bakatureeta Mbarara aha CPS twamaraho ebiro bina. Itwe tuguma nitugira ngu aa noshusha hati bariyo nibakuturekura noshusha bariyo nibakuturekura tureeba ebintu byayanga abashaho batakuturekura kuza kugira ati nshaha nka munaana mwenda ikumi aho abashaho batandika kutweta ngu tushohore turaba nibatuta aha mpingo tugira ngu shana ki bakuturekura bagira ki kuza kutureeba batuta omu kimotoka batutwara ahi n'omu kooti tuhika omu kooti nk'okutushomera omushango ngu tukatataganya eby'okwerinda twateganisa DPC batushomera omushango ogwe batutwara batuta omu prison hariya aha main aha main aho so tutwire omu prison emyezi egi eshatu yoona niyo ntwire abahagizi bangye abarikutureeba mube nimureeba mbabuzireho ekyo nikyo kyatubaireho nikyo kyambaireho so ntwire omu kihome emyezi eshatu kwonka Ruhanga angiriire embabazi narugayo. Bandekwire naija kandi hati ndiho omu bwijwire kandi nyizire kutandika kubaheereza nka buriijo ab'amagyenyi, ab'emikoro yoona yoona nk'oku naabaire ningyeshongora, hati nyizire ninza kugitandika busya. So oizire kuriya bihweire gye ninga ori aha police bond? Bikahwa gye, bikahwa gye. Tihariho eby'okuza kugira ngu manya ninza kugarukayo kuza kweripootinga manya biiha, ebyo bikahwa egyo chapter ekuroozingirwe yaaho. So hati omuntu yaakuheereza omu yaayenda kukuha omurimo gw'embaga naagukuha gye, tihariho eby'okugira oti ninza kuba naagumuha eriba eryo eizooba rya police bond agaruke agyende. Agaruke agyende kuza aa tiharimu bya police bond, tiharimu manya biiha, ekintu kikahwa twakiigara kyaahwa. So hati ndiho. Niinyija kubaheereza omu byeshongoro byangye nk'oku mbaire nimbaheereza, kandi naanye nimbashaba mugaruke mumpe emirimo nka buriijo. Abaingi bakanteerera esimu, esimu zangye zitakureebeka emyezi eshatu, hariho embaga zi naabaire nkwatsire omu Kwikumineebiri aho, nyine embaga zi naabaire nkwatsire, hati ku baaherize kunkwata naagira nti haa hati nkore ki? Nkaba naariire deposit egi, naariire deposit egi, naariire deposit egi, eky'okukora kyabura. Kwonka Mukama yangirira embabazi, abantu ku baahuriire ngu Reuben baamukwata, hati eki baakozire baatandika kuronda Sister Mercy. Baamuteerera amasimu, baaronda enamba ye y'esimu baagibona baamuteerera amasimu, Sister Mercy twahurira ekyababaho, twahurira ngu Reuben baamukwata, kwonka mbwenu hati Tihaine nshonga kasita noyeshongora nawe, mbwenu embaga nakweshengyereza oize otweshongorere embaga yaitu, naitwe nitukukunda, tihariho nshonga iwe oize otweshongorere. Hati mbwenu sister Mercy akambuuza ati oku oku balance eyasigaireyo nizingahi? Nti oku hakasigarayo nka makumi ana, nti oku hasigarayo ashatu, nti oku hariyo ataano, byona nabimugambira. Yaazayo yaayeshongora abantu baamukunda baamwongyera n'ezindi. Sente yaaziihayo zandeeberera omu kihome. Mazima mbwenu tihaine muntu waakompureyiningire ati nyowe mbwenu Mercy akanyeshongorera nka kubi nainga ki Boona bakaba nibasiima nibasiima. Nangwa nobu baraabe babibakomire kwonka kandi zo sente ahabw'okuba nyowe nahika aho nariima nti Rabbi ninza kushanga weena ari nka bati yahweireho oizire omushaija kuza kukanda hariho orikushusha oti naruga omu state. Hati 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 okwihaho omucome, omucome waaza kusharayo kubi kare mbwenu kankitware nti kangambe nti waaba otaine sente Kangambe ntyo noona ku okugamba etyo bagira ngu ngu yaayeraata mbwenu shi naayenda kutumanyisa ngu aine esente. Tinyine sente kwonka kakye aku akakye aku aku Sister Mercy yaabaire akora omu mbaga akareeta, akaba akandeetera andeetera emere, andeetera ebitookye nimwo omucomeyo n'akahunga, n'akahunga n'ebihimba batamu orwizi bo bateeka aho so kwonka Nka nkarya gye, Sister Mercy yandeetera ebitookye, bandeetera emboga. Buri kintu kyona mbwenu eki naabaire niinyenda emigaati, biiha manya ebyokunywisa mbwenu nkareeba omukyoma bakandeeberera omukazi ogwo akandeeberera gye. Kandi naagira n'abandi bantu bandeeberera nk'aba Western, Western kamanye mbare ni Western Online Foot Soldiers wakireeba? Abo abantu bakambeeraho munonga ku baaherize kuhurira ngu bankwata, bambeeraho munonga nkaba ndi aho naayecura amase, ati mbwenu hati baakuteeraho sente ezi ntaragambe omuhendo gwazo kwonka bo nibazimanya, mazima bakampwera munonga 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 munonga, mbwenu ntakubeiha nyowe tihaine eki naahuriire shana eki naabaire nindakinga omu kihome. Mbwenu ekyabaire kinta nk'omu birowoozo, oba ori nk'aho oguma nooteekateeka oguma nooreeba oti hati ku ndi omu mbaga eriya, oti hati ku ndi omuri egi niinyeshongora, hati ogira oti oti mbwenu omu ka oti hati ku ndi omu ka yangye oteekateeka omukazi waawe, oteekateeka ki oti hati ku nfumba si, ebintu nk'ebyo. Okishuba wateekateeka okufumbata wareeba nka aha rubaju oshanga hariho omusibe. Emyezi eshatu otakufumbata mukazi waawe nakyo sebo. Arikwija akahika akakureeba akagyenda. Ekyo kyonka n'ekihome, kyonka n'ekihome ky'okubanza ekirikubanza kukusaasa. So oteekateeka oti hati abaana bangye mbwenu hati noogira barya barya ki? Kwonka ahandi omu bikwatiraine n'endeeberera bakandeeberera reero haagira abantu ba buriijo, abantu ba buriijo, Omuganda naagira ngu aba ba ni sekinoomu mbwenu abantu abandeeberera hati hariho nka dayirekita wa Bumbiire secondary school. Mbwenu ogwo mushaija bambi mbwenu akaagira ati asindika sente aha agira ati asindika sente, sisita Masaiza nangambira ati hati yaakusindikira ezi ati hati yaakusindikira ezi, mbwenu akatureebera. Then hariho omwami Rutookye hariyo n'omwami Rutookye, Rutookye aine eduuka nanka egi, aine eduuka y'amajuta naki nanka egi oku Biharwe. Omushaija, omushaija bakafayo hariyo na Masita, Masita nawe aine aha hardware nawe n'owa kunuya ahi nkutuura bamweta Augustine. Abantu bakafayo, abantu bakeehuuba aha kooti baizire kunyemerera, baizire kunyemerera bakeehuuba omu kooti kwonka bayehuuba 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 ebintu byayanga. Reero aba bari sente reero abamwe baragira nyowe mbwenu ka nkugambire hariya nobu wakuba wabaire oine sente zirikwingana ki bakaba bataka nabwo ku noogira ngu kikaba kiri ekya sente ngu noruga aha oreeba hariya oyekiika oyekiika ngu oshashure oshashure akasente ogire oti reero orugayo nka ninza kuba ndugireyo kare. Ahakuba abantu abaabaire nibenda kuha sente kukora ekirikubaasika kyona nkarugayo bakaba bariho. Kwonka bikanga, bikanga n'esente omuntu akaba naayenda kuzitamu kwonka abantu bazitiina bikanga. So hati ekikuru eki twakozire twagira ngu katukirekyere Ruhanga niwe araasharemu, ahu baraayendere kuturekura niho aho. Twashutama twaraaza kandi n'amazima ahu baayendeire kuturekura Niho barekuriire. Niho baturekuriire. Wakireeba? Tutatairemu na sente baturekura. So niyo niyo mbeera ei naanye nangwa mbaze ngambireho abantu kugira ngu bamanye ahabw'enki egi emyezi eshatu mbaire mbuzire. Omuntu nkaiwe owaabaire otakazaga omu kihome obwire obwo nangwa yes nibabaasa kuba bakaba barakukomireho? Nyowe tibakankomahoga, tinkazaga mu kihome mbwenu. Nigwo gube guri omurundi Nigwo gube gw'okubanza. guri omurundi gw'okubanza. Hati nkaiwe omuntu ogu ou gubaire guri omurundi gwawe gw'okubanza kuza omu kihome, bakakukoma kumara emyezi eshatu omu mbeera egyo tokutambura, tokugira ahi waaza, ori omu mbeera y'abasibe abandi bagyenzi iwe noobaasa kuba orikuba orimu gye bakukureeberera, kwonka bagyenzi baawe nibaba bari babi, harimu endwara zitari zimwe na zimwe, tihaine oku orugireyo obundi orikuhurira haine oku orikushaasha omu magara? Hati nyowe ku nahikireyo, kare aho nk'omu kwezi nka kumwe, namara nk'okwezi nka kumwe, tindakwatsirwe ndwara kwonka nkabanza kuburamu nka appetite, appetite ekabura y'okurya kwonka nkateekateeka ngu ni nk'ebiteekateeko obundi nibyo byareetera ekyo nari shi ni nk'omuryo omuryo kurya omuryo. Gumwe waaza okagurya, hati oshanga nk'ebitookye mumwe murya nk'ebihimba, hati oshanga nk'eizooba ry'okutaayaaya ry'abagyenyi kubataayaayira ritakahikire, hati obumwe ku ryabaire rihika hati nka sitaamasi yaija ngira nti hati kwonka nimpurira ninyendamu nk'ebinyobwa, hati kandi hati akigarukayo, hati aija agaruka aija aha izooba erindi ery'okutaayaaya. So nkabanza kuburwamu apetayiti yamburira, Naagira nti, Kwonka nguma niinyangisiriza nkihinduraho nk'aha mboga hati nda naaryaho, kwonka tindarwaire kugira ngu mbwenu naarwara ngu naaza ahansi omushwiza reero baatandika kuragura reero tindarwaire endwara yoona. Ngarukye naahika aha kurugayo ndigye ahabw'okuba nkaba nimbyama gye, nyowe nkaba nimbyama n'aha kitande, nkaba nimbyama n'aha kitande hariho abu barikweta ba katiikiro, hati katiikiro w'ekihome. Niwe naabaire nindaara nawe, bakaba bamuhaire ekitande, so nkambyama nawe aha kitande, mbwenu omu by'okubyama nkaba ntaine eshonga, nkaba tindagizire eshonga. Omuntu ori aheeru nka kunu ou batakakomireho okaabaire noomuheereza buhabuzi ki kurugiirira eki waareebireyo? Hati hati obuhabuzi obu nkumuha batarumukoma ayerinde Ayegyendesereze. ayerinde batarumukoma ahabw'okuba kare nyowe nibabaasa kuba bankomire obundi naabaire nyinemu wakireeba kwonka hariho obu orikushanga bakukoma okashanga otagizire ki Otiinemu. otiinemu hati aho niho orikureebera enaku aho niho orikureebera enaku y'ekihome aho okubyama naho hatariho Nimuba nimubyama mutyo nk'aho aha siminti mubyama, eby'ekihome noobimanya. Nangwa nangwa eby'okugira ngu hati kunyara aho manya hati ebyo tibakubikora. Prison prison n'oku eri, prison yo ekozire gye, eine ebi bayombekire ah'okunyaara, eine toyireti zaayo, hariyo amaizi g'okumara, mbwenu kare hati obuyonjo burimu omu kihome. N'obu baraabe nibabyama, nibabyama obundi ahabw'okugira ngu ni baingi, babyama mbwenu boona bashanga nibamigana nibagira kimwe, batembekyerana omu kubyama, kwonka kandi omu kintu ky'obuyonjo. Prison mazima ekiine gye, amaizi gariho, ah'okusheesha hariho, nabwe abaana abarimu abaana abarimu ab'okukurura eby'obuyonjo manya ki, mbwenu nabwo abakukwata noyenda kureeta nk'oburofa obumwe ahabw'okuba nibamanya ngu hati waakureeta endwara nibakwita, nibakwita mbwenu okurwararwara hati kukakyendeera omu bihome, kukakyendeera ntakubiiha. Okay, kandi omureebi waitu hati eshaaha ezi ndikugambira twayegaitaho na Sister Mercy. Eh, Sister Mercy mutwire nimumureeba kandi niwe mukyara mukyara Reuben kandi kandi eky'omugisha omurungi still nibeshongora kumwe. Ekyo tikya buri omwe kushanga omukazi arikweshongora n'omushaija barikugyenda hamwe barikugira ki kigumire. Eh, abaingi nibaba nibabikora kwonka obumwe nabo babishereka. Ninga obundi oshobora kugira oti nyowe tinkwendera kimwe omukazi ori serebu ninga arikweshongora arikukora omurimo nk'ogwangye tinkukyendera kimwe. Sister Mercy baza oramutsye abarikutureeba ahari Nkore Media TV reero hasigara tugumizemu. Abarikutureeba aha Nkore Media TV nabaramutsyaho n'abahagizi baitu ab'okutukunda mwena nabaramutsya kandi rukundo egyo egumeho. Emboozi washanga twagihikize ahagati nyowe na Reuben ogu turikugaaniira arikugira ati mbwenu embeera y'ekihome ekaba eri kaari nk'oku yaabaire neemutwara kuriya arikusiiba omu mwanya gumwe iwe kunu ekaba neekutwara eta nawe yaatariho. Just oyihireho ogira ngu nkaba mmaniriire kusiiba nawe yaaba atariho of course tokabura kumumisinga kwonka ahandi nkaba oyihireho okumisinga Reuben kwonka ahandi nkaba ntaine buzibu. Oku buri nkaho reero eri ebyokurya orabyarenga aha maraka ninga ku wabibaasa nka kwonka obu nabirya sweetheart we ka ari omu kihome noshusha naaza kugira ata. Hati ku okugura nk'otuboga turungi watuteekaho noturya tukutumira kurungi. Ku okuba noturya hati oyebuuza oti kandi we ori omu prison yaarya ki? We shi ka naarya enyama ninga ka naabaaga enkoko we yaaraarira ki? Ebyo ebyo tibikabura kubiteekateeka kwonka. Nabyo bihweire. Embeera egi ekutwize eta y'ameezi ashatu ago goona otamwine? Ekantwazamu. Nk'eki naanagambire. Okurya, okunywa, sente obaire noozitunga Okurya. ota embeera y'etawuni omu? Okurya, okunywa, okubyama, eky'okubanza kya byona n'eki ndikuza kusiimira omushaija wangye n'okugira ngu bakuza kumukoma akayanteeriireho enteekateeka. Nkaba ntakiri mu muzigo ngu nimpangisa ahabw'okuba ku naabaire nimpangisa embeera aho niho yaabaire neeza kundemera. Kandi neeza kuguma. Kwonka ahabw'okugira nka ndi omu nju yangye, abantu abaabaire bahaire Reuben emirimo nainga shi batuhaire emirimo, ku baaherize kumukwata baaronda enamba zangye banteerera bangira ngu nobu baraabe bakwatsire Reuben tikiine nshonga oije okore. Bampeereza sente, sente zikaba ziriho naagira n'abantu ab'omu rubaju ab'omutima gwa rukundo nainga shi abantu ab'okukunda kuyamba. Abu mwabaire nimureba nka ba Israel hariho n'abandi abaana abampaire sente ab'okuruga aheeru aba Western Online Foot Soldiers bampa sente n'abantu aba buriijo. Dayirekita abu mbaire secondary school ogwo akampereza sente obutaha ahi nayendera ki toora orye toora otwarire Reuben bingi nabi ntakagamba ahabw'okuba ekitabo kyona buri owabaire iwe manya ngu ahu ori hoona Obe waahaire Reubeeni 2000, obe waagizire oti toora omutwaro gumutwarire aha kihome, weena akwine gye omu kitabo, boona nkafuna ekitabo, boona orukarara rwona, buri owaabaire ampeereza sente muhandiika. Kwonka oihireho noogira ngu n'abantu bakanyambaho kumpa sente, naanye nkaba nzigizire nta? Okaba oine ezi oineho? Nkaba nyine ezi nyineho ahabw'abantu okumpeereza emirimo. Omushaija waawe atyo arugayo. Ku waahuriire baakugira ngu hati orwamukaaga nainga orwakangahi baaza omu kooti, eshaara okaba nooshaba eha? Nyowe nkahereruka omu kooti bikaba biri ebiro 19 nikwo birazaga? Bikaba biri nka 19 oba 29 omuri ebyo ebiro. So ku twagiire omu kooti baatugira ngu omuramuzi tariho mugaruke ebiro 13. Naataaha kwonka nyowe baarahubire n'okuza omu kooti bakuza kubarekura tindakimanyireho. Tindakimanyire nyowe nkaba ndi omuri aha ndi omu byangye eryo eizooba ry'orwakabiri ku rwasesera orwakashatu naagyenda nka buriijo aha prison ninza kumutayaayira nahika n'aha kantiini naamugurira keeki naazitwara hati ku naareetsirwe kuriya nooreeba ahu mukuba nimubareebera nibaba nibareetwa kuri omu kitiimba ndaara Reuben weena yaija nangirira ati yaatambura nka boosi ati. Nebuuza Reuben yaaba ki? Amaani yagaiha hi? Yagaiha hi kwonka noreeba nk'okuba wanywanira aha prison kandi nanywanira abasirikare nanywanire ba katiikiro abarikuba nibakora aho omwana omwe yangira ati kwonka ba Reuben maze babatwire omu kooti babacwera nti nyowe tinkukimanyaho anti kakuru nda Reuben nayesiima nyowe nteekateeka nti obundi babacwereire nk'emyezi nk'ebiri Ngyenda ningira nti ku babacwereire ni kirungi ahabw'okuba nikenda nashanga mbakumukoma okwezi kumwe kurandeme kumureeberera mpaka akarugamu. Hati kuhika obu ndaarabwe nangira ati hati sweetheart turiyo nitutaaha maama maama abasirikare nibwo baareebire firimu. Batureeba bashoberwa gye bakagira ngu aba baaba ki? Ijuka mwaba nimugaaniira mbaaba beemereire omwe arari boona baratwena twagwa nkaira ntaga ngu tata shai noobiha turiyo nitutaaha. Eh hati nambwenu amashanyarazi gaitwe okugyenda. Angambira byona ebya ebibaireho omu kooti hati amashanyarazi gaiza nituta. Ngu amashanyarazi shi bakaba nibenda gaki? Ningira haine ebipapura Kutayipinga barebe bakamukiza. Nashi ku naagiye kukakasa ndeeba keeki zi naamureeteire baheza mugyera Reuben bakureetera keeki ati ezi mwenda muzitware. Ah nti oriyo noyija ati ndiyo niinyija niiye naagira nti kare hati tituragambe bingi time yagaba neehika baatugira ngu tugyende. Eki naakozire naaraba aha kantiini naagura endiiro nkagira nti mbwenu ho ninteekwa kugoyera akago. Naaraba aha kantiini naagura endiiro naija akaza kuhika aha akashanga enyama zaahiire, akaro kaahiire, eshabwe buri kimwe kyona kikaba kiriho kwonka akashemererwa. Hati nk'eshaaha nk'egyo oku waabaire waagoyire akaro waateriize okaba bakuteera esimu ngu baagaruka baabongyezaho emyaka Nkaba niimanya ngu Ekintu eki baakozire, ekintu eki baakozire kuza kubarekura bakaba batakubaasa kubagarura. Akaro okaba nooza kukatoza. Nabwo eki ndikumanya akaana Nabwo eki yaabaire naamanya Eh. Atanamanya ngu ekirungi omuramuzi yaaba yagambire ekintu yakiihiremu kandi ati ogu Kandi ekyagiire namurekura. kumpamisa ni kimwe, ku naarugire aha prison ndiyo ninshishora nintaaha, naabugana abakazi, noreeba bakaba hariho sayidi y'abatsigazi n'abaishiki, naabugana abaishiki boona baine abazaire baabo baabaizire kubakiira bariyo nibataaha twashemererwa nti eh, eh ngu barabube nabo bariyo. Abamwe ababaire bakomire nabo. Hati abaingi bakaba bashobeire abaishiki kugira ngu bakakyera kubakora amashanyarazi gatakagyenzire. Hati nahurira nyine okuhama ahabw'okuba nyowe n'obu yangambiire, eki wagamba obu yaaba atakaizire kuhika omuka, of course omutima gukaba gunyerarikiriire. Kaguma noogira ngu ninga Nkaguma obundi ngira bahike nti ninga bihinduke. biize bihinduke ku araabe yashohora hati bagaruke bamuyoye. Naaba ndi omu kiyungu nza kuhurira mpurira aheeru ngu sweetheart ayayayaya kakye n'enyama ngisigeho esiriire. So yarugayo atyo. Yarugayo atyo. Nomuhabura ki? Omuri ki? Aha nshonga zikwatagaine na politics. Aha. Ekyo nk'oku twakipuraaningire turi abo. Babiri. N'ekihama kyaitu tukiine aho. Babiri. Na Ruhanga wa kashatu. Webare munonga. Tihaine eki nkuza kumuhaburaho aho, nainga tihaine eki ndagambira ab'okutureeba ngu manya kyekyo, ekyo n'ekihama kyaitu nitukimanya naho babiri. Nk'oku twatandikire puroguraamu zaitu, naitwe tukumanya ekiri aha mitima yaitu. Obu waabaire oruga aho okagyenda okaza kweshongora, okaza kweshongora okwo obundi ahu yaabaire abatsigiire balance nainga shi ababaire bamubuukingire okuza kweshongora kugira ngu oiheyo sente oiheyo ki, tihaine oku byabaire bihika bikakuteganisamu? Abamwe abamwe bakahika bakagiramu nk'okwemurugunya abandi bakahika bakagiramu nk'okwenda ngu mwakora ekya kitari kyo Just otweta abantu Ben eki haija amase. baabaire just abantu eki baabaire nibenda bakaba babikora naanye nyeshongora ngu apana. Ngu itwe nitwenda ziri comedy, nitwenda eby'amaka. Hati nkira abantu bandusya nibenda eby'amaka of course abaabaire baine esimu empango naaba nibamanya ngu Reuben bakamukoma. Then hariho n'abaabaire batakubimanya. Batakubimanya. So nkira abantu bambaka na music y'amaka mbasoboororera nakwata microphone mbagira nti bantu mwe nimukunsaasira Reuben tariho bakamukoma akiri omu prison. Eh hati n'omuntu kyamugwa omu kutu hati naanyeshongorera abantu mbansuka sente. Kwonka ahandi tindareebire buzibu ngu ninga omuntu ayemurugunye ahabw'okuba eky'obanza kya byona ebi Reuben yantendekire nimbimanya. Tinkuza mbaga y'omuntu nkeshongora akasigara aine okugira ati tibyabonera. N'abaabaire baine za special songs nkazikora kandi baasiima. Webare kuba omukazi emanzi kandi webare kurwanira kurwana amakazi okabaasa kuba nohika aha kwihayo omushaija waawe. Iwe nkaiwe otakabugaine Reuben okaba noyeshongora Eby'abandi. eby'abandi. Kandi nikisobola kweshongora ekya kihuumuro. N'ahari. Kiiha eki waabire okira kweshongora ekyeye? Nkanyeshongora omugisha gw'omuntu. Eh, omugisha gw'omuntu azaarwa nagwo. N'obu yaagiire kundeeba aha mbaga ei yanshangire akashanga ninkiteera n'omu kanwa ntaine na nanka egi ntakiine mu byoma. Eh, yanyeta yambuuza obuzibu niki, sente namugira sente ti kizibu kyangye kwonka composition niyo ekizibu. Twakora najunwa naamanya nti just aba n'abashaija ab'okwenda ngu akuhe akeeshongoro akuryemu abure. Naateera nawe ekyeshongoro kya Najunwa, omukago gwaitu gwatandikira aho gwagumizamu. Nahati Na hati. omukago gwawe omukago gwawe Gwaba omukago gwaguma ngugomoka ngugomoka. Industry nogireeba ota? Teine nshonga. Gospel industry nogireeba ota? Noreeba buzibu ki obu wareebiremu? Tihaine ekizibu eki naareebiremu. Tihaine ekirimu. Okay. Mwebare munonga kandi ogwo ni Sister Mercy kandi omukyara wa Brother Reuben niwe twine. Eh, hati ebiro ebi ningira nomureeba akanyururu nako kumwita amashemererwa garuho ahabw'okuba buri kimwe kitereire bodyguard ariho aha rubaju. Eh, aba beenu banjuma Eh. bodyguard hati aizire. Mbwenu akanga tokureeba Eh. abantu bakanjuma bakomerera Reuben abantu banjuma bangambaho bingi kwonka just ekinkwenda kubaha answer imwe ababaire nibanjuma nimwemanya tinkuza kubagamba amaziina kwihaho ekintu ekinkwenda kubamanyisa n'ekintu kimwe noomanya abantu baine engamba y'okugira abaingi bakancwera omushango. Oramanya niiwe oteire Reuben omu politics, aka kakazi manya byakatooriize hi, okamuroga omushaija, tinyenda kubamanyisa ngu omushaija tibakumuroga, waaba nooroga omushaija tinayanga kare noobaasa kumuroga nainga shi omushaija nibamuroga. Kwonka engyera ei bakurogamu omushaija tikukwata ebishaka, ebikorwa. Ebikorwa nibyo ebikureeta waaroga omushaija. Hati nka Reuben agiire omu prison. Tashobera ekintu kikabura, yaabyama gye, yaarya gye, ago n'amaani ga Sister Mercy. Hati arugire omu kihome, ku arankunde, yampa raavu, yaahika omuri a handiredi paasenti, ngu akashaija kakaruga. So niinyenda kubamanyisa ngu Reuben tindamurogire ngu nkamukwatira ebishaka kwihaho ninkozesa ebikorwa. Nokozesa obukoryo kwenda ngu hatagira owareeta akakoryo akakukizaho. Tihariho orikunkiza. Tihaine orikukiza obukoryo. Naaba nkunzire ekintu, tihariho orikuza kunkiza. Shana naagira nti aha hati Wagyesa naatamwa. akavidiyo kawe aku wakozire aha mukoro oku wagira oti mbwenu Reuben ebere noshora enterere atakutandika kushora So hati waaba okunzire ekintu nokikora. Naaba nkunzire ekintu. Ahabw'okuba harimu abantu abu naashangire aho bakaba nibagira ngu kari akazi ka Robin niko kamureeteire obuzibu manya bakakabuuza ku bamubuurize manya ngu ngu omuntu takubaasa kweshongora ou orikukunda ngu tokubaasa kugira ki mbwenu bareeba ngu niiwe nk'ekizibu niiwe obaire nk'ekizibu. Of course tinkaaba kizibu. Abantu abamwe abantu abamwe Eh, nikwo abamwe baabaire bakutwara. bakabantwara nk'ekizibu kwonka nyowe tindi kizibu. Ku turiza kweyongyerayo omu myaka ikumi eyaaza kweyongyera omu maisho muramanya ngu tindi kizibu. Kwihaho Ruhanga akandeetera Reuben nk'omugisha. Kyekyo nikyo nkuza kubagambira. N'amazima ago Reuben. Hati nooza kushanga aba ababaire nibamugira ngu n'ekizibu, hati n'okushanga nyenkyakare bariya nibo kizibu. Nibo kizibu. Toshanga bariya nibo kizibu. Kwonka sister Mercy tikugira ngu n'ekizibu kandi nabwo itwe na kutwagiire kukora eki ekintu kuteera ekyeshongoro tukashutama hamwe twikirizana so eki twagiiremu tukaba nitugira ki tukaba nitukimanya kandi nabwo tukaba nitukimanya na n'ebi ebyabaireho byona tukaba nitubisuubira ngu nibiza kugira ki Nibibaasa kubaho. Nibiza kubaho so mbwenu ekyo bareke kumwekwasa ekyo mbwenu. Okay sister Mercy. Oku oriyo nooza omu mirimo yaawe so naaneshaba ogire eki waahaburayo aha beeshongozi ba gospel. Abeeshongozi ba gospel just eki ndikwenda kubahaburaho n'ekintu kimwe, mugire okukwatanisa. Okukwatanisa nikwo kubuzire omu beeshongozi ba gospel. Nibwo buzibu bwabo ahabw'okuba omuntu ku arikuhikwaho ekizibu tokareeba ngu nibafayo nk'abeshongozi oriya ni mugyenzi waitu aa hati aho buri hariho orikwija naagira ati Reuben abaire nansingaho omu kweshongora mbwenu obu naahiirwe abamukomire Mukama asiimwe naaza kurabira aha guma oku abandi bagira ngu aha nangwa obundi obu baamutwihaho yaaza kurugayo obundi okashanga music ye yaafiire twarabire. Mbwenu abeeshongozi ba gospel mugyere okukwatanisa. Bantu mwe tikugira ngu abantu nibaba baine emicwe mibi nainga shi. Ekizibu eki naareebire omu bantu ba gospel nainga shi ekizibu eki baine n'obutakwatanisa. Hati nk'ezi eshaaha, Reuben abaire ari omu prison, abagiireyo noobabara. Kwonka nikiza kukubeera nooza kuba nikiza nooza kubeera surprised waashanga nk'omuntu naakuteera naakugira ati haza Reuben nyine show yangye naanye nshaba ombeerereho. Obu waabaire ori omu prison atarakubeereireho. Tarahikire nangwa ngu akureebe. Nangwa ngu akureebe agire ati reero Reuben omutwaro. Kwonka nooza kugeecura amasimu Reuben naanye nshaba ombeerereho. Hati omuntu nk'ogwo waagira oti aa waashutama okagira oti obu naabaire ndi omu kizibu kiti niwe omuntu otarambeereireho, niwe omuntu otaranyambire. Nikiija kita kunyeta aha show yaawe kandi orikwenda ngu okozese omugisha gwangye iwe kurabiraho. Hati nawe omuntu ogwo yaayanga naaba ataine ki? Ataine mushango. Abaingi nibabitwara kugira ngu manya aine manya ebi akorize aa omuntu waaba nooyenda akuyambe naiwe yega okuyamba. Waaba noomanya ngu haine ekintu eki orikusuubira omuri nanka nyencakare kukuyambaho munywani. So abeshongozi ba gospel nimwetaaga okukwatanisa. Ebi ebyarugaho ndabeho buri omwe omu nsi omu Ruhanga akamuha omugisha gwe. Tureebire abeshongozi. Abaingi harimu abeshongozi abatandikire ndi n'omwana muto ndikureeba ndikubareeba nkabeegomba ndikuhurira ngu ningira nti kuri naakuhika ahari nanka. Harimu naanye abu naabaire nindeebaho abu naabaire ndeeba ngu baine nk'amaani eri ntaribaasa kuhikaho. Kwonka buri muntu naija aine omugisha gwe. Buri muntu naija aine omugisha gwe, obu eraabe nibamukoma gwe omu kihome, noobaasa kureeba omukazi we yaasitukira aho kandi mbwenu waabebembera boona. Hati waashanga nanka niwe ari aha topu. Kwihaho okweshongora buri omwe Ruhanga akamuha ekiconco kye, yaamuha oku abantu baraamukunde, mbwenu buri omwe aine rukundo ye. So ebi eby'okugira ngu muhigane rugaho ndabeho, mara Reuben ku yaayatoora aha nkaraba aha waapi. Enkwatanisa niyo erikubura omu beeshongozi ba gospel. Mwebare munonga kandi imwe mwena abarikutureeba ahari Nkore Media TV nimbagambira nti abaine abaana kuruga omu nasare kuhika aha kibiina kya kashatu mubaase kuba nimubatwara ahari Educare Junior School nirishangwa Rutagarama Kakiika aho omu rurembo orwa Mbarara. So wahika aho ako kakoro kaine noinamukira aho kandi obaasa kuba nozayo otwareyo omwana waawe ayega kugamba orujungu, ayega kuhandiika gye, ayega agira ekirooto, omwana agira agira ekirooto, agira vision, agira mission, buri kimwe kibaasa kuba nikitambura gye kurungi munonga munonga munonga. Mazima. Okuteho ogwo ni Brother Reuben kandi nomuhurira oku abaire ari omu kihome na n'oku arugireyo, ekyo nkaiwe nk'omuhagizi we ekyo ningira nti n'okukisiimiraho Ruhanga. Kandi nimbashaba mwena mwena abahagizi beye nimbashaba kugira ngu hati niko kaire mwigukye mutandikye muteere amasimu. Mumuheereze emirimo ahabw'okuba hati nimukimanya embeera y'ekihome oku erikuba egirabiremu, mazima obworo tibukabura kuzamu na n'eibura rya sente tirikabura kuzamu. Mbwenu nimbashaba abantu abaine emirimo y'amagyenyi, eya party, eyaki, yoona mubaase kuba nimumweta kandi mumuheereze omurimo. Bampe n'obuyambi. Ahabw'okuba ekihome, process y'ekihome n'obu orikugira oti hakabura kugyenda esente. Sha oine kumara emyezi eshatu ori okoze ki otakukora na rwigana. Aku wabaire wakoraho oriyo nokarya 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 nikahwaho. Emyezi eshatu ni mingi. So hati kandi nabwo nawe warugayo tokatandikiraho kukora. Wakireeba? So obuyambi nimbwetaaga. Brother Reuben nazaarwa nkahi? Brother Reuben nazaarwa Kihunda, Kihunda eri omuri Kagango, Kagango eri omuri Sheema district. Niyo nkuzaarwa, niyo tata na maawe bari. Bakiriho? Bakiriho bombi. Bakuzire kwonka bagizire ki? Bakiriho. Bakiriho. Kwonka hati nyowe noreeba wanshanga tiwanshanga Kihunda, wanshanga kunuya ahari Mushanju. Isingiro. Hati iwe okwija okwozirwe kihunda oku ahi wagamba, okuruga kihunda kwija kunu kushanga hati ori kunu okweshongora, okutandika kweshongora kikaija kita? Okutandika kweshongora, hati nyowe nkatandikira nka ndi Kabwohe, niyo nabiire ndikutuura niyo natandikiire okweshongora. Nkatandika omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'eshatu oba n'ena, omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ena nibwo naatandika kweshongora, so kuruga obwe na hati. Waatandikira aha kyeshongoro ki? Akari akeshongoro ku naatandikire kugira ngu tugyendane omu nju ya Mukama eri izooba Niinyenda kusiima. Naarugaho naazaho akandi kakugira ngu ngu kakugira ngu ha n'ebyira tibyaza kunyeba. Tukore omurimo gwa Mukama tukiine omwitsyo, eshaaha n'emwe turyagwejegyera. Ako kari akeshongoro ka kabiri. Naija naaza kugira ngu naija n'endigito Reuben omwana wanyu, naija n'emboozi ekyawe ogihurire. Korasi yakwikara egira manya orwigi rwa mukama waitu rukigwire ako ako. Obwo ebyo ebyeshongoro obiteekorera mu studio ki? Nka nimbikorera kunu mbarira producer Morris. Kunu kwonka orikutuura kuri Kabwohe. Producer wangye akaba ari Morris. Obwire obwe niwe yaabaire nankorera ebyeshongoro. Naija naagumizamu naataho obundi obweshongoro nka bubiri. Hati nikwo kwija nkateekaho ekyeshongoro ky'okugira ngu akwiniire puraani nyenkyakare yaawe. Noija kutereera abakugambira nikibarenga. Aha. Aho henyini. Hati ku naatiire ekyo, mbwenu hati ekyo nikyo kiizire kiri hiiti. Yaaba hiiti kyatambura kikatambura ekyeshongoro ekyo. Kikatambura buri omwe yaamanya Raubeni, buri omwe yaamanya ekyeshongoro kyahiitinga. Ah kwiha obwe naakurasaho nimwetiise obwire bwanyu buhikire. Ekyo naakiheza naakurasaho naakurasaho twerinde ebigambo byaitu ebi ahakuba nyentsya tokaamanya kiriyo ekyeshongoro ekyo noija kumanya. Waija waija nooteera otyo music nooteera otyo nooyeshongora nooyeshongora hati ku waahikire omu maisho aho Reuben ou twaba nitumanya nk'omweshongozi owaarugiire ahansi arikweshongora wenka kandi akwatsire. Hati yaija yaaba Reuben and Sister Mercy. Kyatandika kita kugira ngu oriya mwegaite, oriya n'obu araabe yaabaire yaizire akaba atakubaasa kugira ngu omuhe collabo nainga shi asigare naayeshongora wenka naiwe orikweshongora wenka? Kansimanya hati of course hati iwe nk'omuntu waaba nooreeba nka Sister Mercy, Buzima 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 okaza wayeshongora nawe reero omureka omureka agyenda weena. Tokubaasa kumureka akagyenda weena. Of course n'abantu nibanjurira n'abantu nibanjurira. Nikwo otashemereire kumureka akagyenda weena. Tobaasa kumureka iwe nokozirwe ota? Sister Mercy. Nooba waahinduka ekiti. Nookozirwe ota? Eky'okubanza buri kimwe kyona kiine. Kuba okubonera aboneire. Wakireeba? Kebe height agiine. Kuba okweshongora talent agiine. Hati mbwenu hati nomunaga ngu ondiijo nooza kumwiha nkahi? Itwe kureba ku nayegaitsire nawe twashwerana twatandika ekintu kyaitu tukureba ku kyagiire ahaiguru. Ku twatandikiire aho turikuteera akesho kugira ngu kakugira ngu namanya ekibaire nikiita amaka gangye kuruga erizooba mukazi wangye najunwa. Egyo korabo ekakwata abantu bakunda ekyeshongoro kyona n'ebi twaba nituhika omu mbaga ngu mututeerere ebyo ngu mututeerere ebyo. Twakitinga hamwe omu mbaga tukora emizaano, omuzaano gw'ekyeshongoro tugukora abantu basheka bashemererwa. Kandi sister Mercy ekirungi tainemu ishoni ishoni, tainemu ki ku arikuba ari kuakitinga na akitinga omuntu naiwe ogira oti ya. So nikwo twakwatagaine tutyo, tukakora amaka gaitu, ningira hati aha haitu wahikaho wahareeba. Tihaine oku kirikwija kikabateganisamu omu nshonga y'okushanga ahabw'okuba noshanga hati nk'eizooba eri mwine omukoro kandi mwine kugyenda kumwe kandi oshanga hati famire mwagisigaho mwena. Tihaine oku kirikwija kikabateganisamu? Tikikatuteganisa ahabw'okuba hati nyowe nawe titukakize famire mpango. Of course tukaba twine abaana babiri kwonka owakabiri akafa, ou twabandize akafa so kwonka hati Ruhanga akatuha ondiijo. Mbwenu titukagizire famire y'okugira ngu n'ey'okugira ki, n'ey'okutuhenda kandi hati nawe ou twine nitutambura nawe omu mbaga. Omwana. Mbwenu nitutsiga enju nitutsiga twagikinga. Tuza kukora kandi sente tuzikora tuzireeta zireebeka, zikareebeka twagura na poloti egyo ei orikureeba oshutamiho, twayombekaho. Itwe titukupangisa. Mbwenu nooraba ngu Namase n'omukazi w'omugisha. Nawe n'ow'omugisha. Eh, abandi naashwera omukazi amara nawe emyaka 20 ki osanga bataine n'eki baine, bataine n'eki bakozire. Kwonka nyowe ndakugira ngu nkamushwera twaza omu mpangisano, kwonka omu mpangisano tukaba twamara tukatandika kwombeka twine emyaka ebiri mbwenu omu bushwere, twine emyaka ebiri. Hati ku twagiire kuhika omu mwaka gwa kashatu, tukaba nitutaaha omu nju yaitu, wareeba. Kandi twakozire twayeguzireho n'erindi itaka naryo riri aho, twariteera twasimba ekibira twagira, so mbwenu noreeba ngu n'omukazi w'omujinya w'okukora kandi n'omukazi w'omugisha. Okay, n'eizooba ki eri otaryebwa omu life yaawe? Eizooba eri ntaryebwa n'obu bankwata. Eryo izooba n'obu bankwata. Ahabw'okuba nyowe omu life yangye yoona n'omu kukura kwangye kwona tinkakwatwahoga mahe, aa tigakankwatahoga. So hati. Omu kukwatwa amahe na ki, mbwenu weena okaba nooshusha ngu mbwenu okaba nooshusha ngu hati tinkigaruka nka mu magara g'ensi, Ensi yahwaho. okaba nooshusha ngu naasiibura nk'ensi, waareeba ahakuba engyera ei baatukwatsiremu eh beitu abantu nibakangakanga bariya, nooba nooshusha ngu mbwenu waaza nk'amagombe egyo edakiika. Omu nsi omu, iwe emyaka yaawe ei waahisamu na n'omu maisho ahu oriyo nooza, Ni kintu ki eki orikuhurira nooyenda ngu waaza kuruga omu nsi omu at least obe waakikozire Ruhanga yaakikuhaire amagara obe waakikozire, naiwe n'obu oraije kufa okarugaho kisigare nikigira ngu kwonka osigare noogira oti kwonka eki nkatsiga naakikora nainga abantu basigare nibagira ngu Reuben niwe yaakozire eki. Hati nyine hati nyowe mbwenu nyine ebintu bingi ahabw'okuba tinyine kimwe. Ko buri kintu kyona. Hariho ekikusinga eki orikugira oti mbwenu eki kyo ti mazima eki byange bigire bita ninshaba Ruhanga ntakafiire ntakarwaire ntakagizire onkwase eki naaza kugira oku naaba mbe nkikore nkitsigeho omu nsi omu naanye bagume bakinjukireho. Okwihaho hati eki nkuba niinyenda, nimpurira nk'omutima gwangye gurikugira nti nka naafuna sente. Hati nyowe nimpurira niinyenda kukora nka bandi, niinyenda kukora nka bandi mbwenu osange nyine bandi yangye nyine abantu ab'ebyeshongozi hati oshange tukwate omuhanda mbwenu omuntu orikupangisa naapangisa bandi yoona, oshange twine emotoka zaitu nibatupangisa turikuruga aha tukaza nk'aha mukoro tukashutama aho tukatandika kweshongora. Eri bandi yoona tukahotoka twagira ngu twaza kukora nka konsati tukatandikira aha Kaberebere tukaza Mbarara tukaza Ishaka tukaza nkahi tukaza nkahi tukaza nkahi mbwenu hoona tuketoroora okashanga nitumara nk'omu field nk'okwezi ninga emyezi egi ebiri. Hati nk'ekyo nikyo kinkurira omutima niinyenda, nikyo kinkurira niinyenda kwonka mbwenu ahabw'okugira ngu tinka tinkafunire sente z'okubaasa kukora ebi kugura ebintu nk'ebyo, hati nkingarira enyima kwonka mbwenu nimpurira ndikwenda kugira ngu na na naahirwa Ruhanga akampa sente mbe nikyo naakora. Abeshongozi nkaiwe abeshongozi abarikwija omu gospel industry iwe akaire ku wamaramu at least hati iwe haine eki wareebiremu okabaire nobahabura ki abaana abarikwija kugira ngu batandikye beshongore gospel? Hati gospel eki nkubahabura n'okugira ngu bagumisirize ahabw'okuba omu kweshongora kwona ku orikwenda okugumisiriza kubanga hati ekizibu kiriho omwana naayeshongora hati we naaba nayenda ku araagyende yaashohoza ekyeshongoro eizooba ery'okubanza eri yaaza omu situdiyo nkyakare batandike kumuteerera amasimu bakumweta arikureeba twara aha mbaga areebe naakwata sente areebe naagira ki naagira ki. Nawe naaba nahikye naaba nka Reuben. Aha nahike naaba nka Reuben. Hati ayebwa kumanya ngu Reuben we yaasisa emyaka ikumi Ninga 15. ninga 15 nangwa nyine emyaka ikumi nka 12 waaba oragye waaba oragye kuruga 2014 ningira ni nka 12 nk'omwe. Hati we omuntu ayenda ngu arake kuba nka Reuben haza ekitakabaasika. Kubanga oine kubanza kuteera ekyeshongoro kyawe okakimurikira abantu, okakita aha promotion, okata aha rediyo okeesengyereza, bakakiteera, okaza aha tiivi nayo okateeka omu maju bakakiteera, mbwenu abantu bakabanza Ekimwe okatwara aha library bakakidiriitinga, bakakidiriitinga. Okagaruka okagarurayo. Ahaa. Kwonka hati niiwe ku orikuza kuhitsya omu myaka eshatu, ena, etaano, hati abantu niiwe batandika kukumanya. Batandika kukuha amatu. Hati batandika kukuha amatu, batandika kukweta, otandika kufunamu obusente. Otamburira aho naiwe okira kuhitsya omu myaka munaana ikumi oba waabaire serebu nkaki nkaitwe kwonka bo nooreeba naananda sipiidi sipiidi kwonka akuba naaraara Reuben nibamutwara nawe naananda abe nikwo bamutwara kuba naaraara Reuben nibamunanka aha bugyenyi nawe naananda abe nikwo bagira Hariho ki n'ekizibu ekiizire omuntu naagyenda ateera ekyeshongoro hati atungamu chance akateeka aka video aha TikTok nawe aha TikTok egyo ekaija kakitrendinga katambura hati wahika nahika namanyire ngu yaba star ahabwa aka video kamwe. Atandika kujwara masiki n'okweteeka ekikofiira aha nanka aha mutwe ngu ni serebu. Abantu nibaza kundeeba reka reka amangu yaba serebu. Hati manya hati ebyo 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 noobaasa kuta ekintu aha TikTok Yes nikitambura tinkwanga, nikitambura ab'okukimanya bakimanya kwonka hariho abantu baingi nabo abata hariho hariho baingi abakureba TikTok kwonka hariho abaingi abakura na na hariho n'abandi baingi abakuhurira radio wakireeba so Mbwenu nikyo nikyenda na bya za tiktok kwonka na rediyo nayo bigire ki? Otekeyo. Biteyo. Nanka ahu itaho. Mbwenu eshaaha yoona, aha iwe ekikuru eki orakore eshaaha yoona za omu bantu ahu orareeba abantu iwe zaho oyemurike. Kandi nabwo ekindi ekintu okukumanya, okukumanya nabwe nabwe nayo ni favour negabwa Ruhanga ahabw'okuba haine abayeshongwire emyaka basya ikumi basya munaana tibakumanywa kandi bakatandika kare. Hati nyowe hariho nk'abantu abu naashangire omu kweshongora, bakeshongora kare bakantangamu kwonka nimbasinga eiziina, wakireeba? Nimbasinga eiziina na naaza ahantu nka brother Reuben abantu barahuka kumanya n'oha, kwonka osanga ori owantangiremu we tibakumumanya akahwerera, so nabyo ebintu ebyo nibyendamu okushaba, Ruhanga niwe akugaba ekyo. Brother Reuben, twaba nitureeba nka Kampala, nitureeba ngu noshanga omweshongozi nk'owa gospel nka nka Joseph Ngoma arikuza kuza aha mukoro gw'omuntu oshanga bamuhaire miriyoni itaano, miriyoni mukaaga. Tukigaruka aha omu Western, oshanga omweshongozi arikuza aha mukoro bamuhaire miriyoni ibiri, miriyoni emwe, miriyoni emwe n'ekicweka, miriyoni. Nangwa n'emitwaro abiri Ninga n'emitwaro abiri ashatu. n'ataano. Aha. Nooreeba ngu obuzibu niburuga nkahi omu industry ninga shi omu gospel industry yaitu hanu? Nooreeba ngu nihaburamu ki? Ekirikuburamu kugira ngu naitwe tuze aha rurengo nka ruriya orikushanga ngu hati naitwe niba Brother Abel nibampangisa miriyoni munaana, nibampangisa miriyoni mwenda, nibampangisa miriyoni itaano nk'eza bariya. Hati nyowe ninteekateeka ngu obundi n'obuteekunda, titurikwekunda kandi ekindi kya kabiri twiniriine eitima obutendezana wareeba nikyo eki orikureebera nka hati nyowe nasya abantu baingi abakungambira abarikugira mwana we mbaire ninkwenda aha mbaga yangye kwonka nkateerera nanka amaisho ninga omweshongozi nkateerera nanka ngu ampe enamba yaawe y'esimu. Kwonka yangira ngu tagiine, kandi ndikumanya ngu ogwo omweshongozi enamba agizire ki? Naanye ekyo kikambaho, nyowe omuntu oriya akamuteera arikunyenda arikwenda nze omu kyeshongoro kye ampe esente, oriya ambwira ati ati ogwo timasweko, ati ogwo nabeera kuriya aza okwo omuntu osa okwo ahansi, ati torimubona taine na simu. Hati osanga nk'ebyo eitima. Ekyakabiri kunuya hati k'okushohoza Akeesho kunuya n'ekindi oba ngire nti kunuya oba ngire nti oba ngire nti kunuya na na niba na baine esente kwonka omuntu naareeba kukwata nka nka miriyoni akagikuha ngu oize aha bugyenyi bw'okweshongora, abaingi ni bakye. Wakireeba? Abaingi ni bakye. Kwata nka miriyoni, miriyoni ibiri ngu azikuheereze oize aha mbaga ye. Yes barimu kwonka ni bakye. N'obu areeta owa Kampala amuha Aha, itaano. hati kyokugira ngu akwate nka miriyoni ibiri agire ati hati ka ndeete nka Reuben mazima ateere embaga yangye, hati we nikibaasa kumwanguhira kukwata miriyoni itaano akareeta owa Kampala akamureeta. Wareeba? Hati nawe ayenda ngu omu bugyenyi bwe nabo bareebe ngu yaareeta owa nkahi? Owa Kampala. So mbwenu oshusha ngu kunuya, oshusha ngu kunuya Tiha amaani. tiha amaani. Kwonka hati kuri noogira ngu hati naitwe Abanyankore ngu nitweha amaani, tukeeha amaani, omweshongozi waitu naitwe tukamanya ngu katumutemu sente, naanye okakwata miriyoni itaano okazimpa, naanye nkaija aha mbaga naanye nkagiteera nkagiteera nkagisabiiriza, nyencakare nkaza owaana, hati nasya embaga ibiri, ishatu, ina, ahabw'enki naanye ntakugura emotoka nungi? Ahabw'enki naanye ahabw'enki naanye ntakugura ntakwombeka enju y'amaani? Wakireeba? Hati iwe nikyo ky'okureebera abaana ba Kampala baingi abeshongozi nibaba baine amaju g'amaani, baine emotoka z'amaani, mbwenu noobareeba oreeba ngu baine enjawulo naitwe aba nkahi? Mbwenu iwe noogira ngu nikireetwa ki? Bariya nibahagira abantu baabo, babaha esente ezi barikugira ki? Kwonka hati itwe kunuuya Noshanga omweshongozi ari aho ayeshongwire emyaka ikumi nka Reuben kwonka osanga taine eki aine. Wakireeba? Osanga ayeshongwire emyaka ikumi n'akamotoka kakamurema kugira ki? Kashatu nkagura ente aha bakumpa emitwaro 20, 30. Ohurira omuntu nakugira ati ati nyine abantu b'amaani ati nibaza kukusheba. Ati nibaza iwe oragaine nabo ngu nibaza kunsheba. Wakireeba? Nangwa hati ku wagamba point egyo wanyozesa ekintu kimwe aho omu western. Kandi eki tindije kugira oba ngu kiriho oba kiri kita, niinyenda otushoboorore oba n'omuze ogu barimu abeshongozi ba gospel. Niinyenda otushoboorore. Abeshongozi ba Kampala yaija aha mukoro gwona nka kunu. Naijira omu kyeshongoro kimwe, ahika aha hariya ateera ekyakabiri, ateera ekyakashatu arikugyenda gye agumizamu ashohora agyenda. Akiheza kugyenda ahika hariya, atemba emotoka ye agivuga aza Kampala nainga aza aha mukoro ogundi ogu Kandi arikuzaho. bamuhaire Bamuhaire miliyoni miliyoni itaano. itaano. Rabeni akiriga aha nainga omweshongozi ondiijo akiriga aha ahika aha mukoro. Aza ateera ebyeshongoro bina agaruka omu katebe ashutama. Agaruka ateera bishatu agaruka omu katebe ashutama. Rabeni niyo oraayakiire abagore ati agaruka ateera ebindi bibiri agaruka omu katebe ashutama. Apafominga emirundi ena nainga etaano arikugaruka aha siteegi. Tuteekateekye ngu nimuba nimuba nimuremera aha siteegi kuguma nimuzaho nimuzaho mutyo murikwenda ngu babashebe bagume nibabasheba akasente, nikwo abantu abarikuba babeetsire omu magyenyi nibo barikubaremeraho kugira ngu mugarukeho emirundi egyo yoona, obuzibu niburuga nkahi? Hati obuzibu ahi bukuruga, hati noreeba kunuya nangwa mbwenu haine oku wakireeta gye, nyowe abantu abakumpangisa omu mbaga hariho obu orikuba ori aho okareeba shaaha ina z'akasheeshe esimu yaginteereire ampangiise ninkimanya nangwa n'embaga n'embaga nanyimwa kuza kusheesha embaga nteereire ati embaga yangye mwana otakweba ntaha nti nkyakare niinyija kwija. Kwonka zaahika shaaha ina arikuza kusimbura we arikuza aha kanisa kuza kugaitwa nainga kubatiza nainga kugira ki, naabanza akuteerera esimu, ori nkahi ka waakyererwa abantu boona ka baahikire omu kidaara nonda tukutange tukutange omu kidaara mbwenu akutaho puresha ogyenda weena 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 nootuutuka okitandika nooyehuuraho osanga omu kidaara tihaine orimu. Osanga nibwo bariyo za decoration nibatereeza, hati oshutama, oshutama shaaha itaano, shaaha nka mushanju, shaaha munaana, hati nka munaana n'ekicweka mwenda muba nibwo murikuza nkahi aha siteegi. Nibenda nanda oyeshongore ku oraheze orugeho oshutame aha katebe, MC agaruke akwete ogarukeho, ogaruke aha katebe mpaka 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 muhikize omu bwire obwa shaaha ikumi n'ibiri omukoro guhweire. So hati nyowe ninteekateeka ngu ni nk'oku turikuba twabamanyiirize, ka nkitware ntyo, ni nk'oku turikuba twabamanyiirize ahabw'okuba egyo niyo niyo mbeera ei twabamanyiirize kuruga kare, kuruga kare kandi naanye tindagire nti nyowe naanye ninza kwetwara nti ahabw'okuba naanye egi nkora nkagisangaho, wakireeba? Ndikuza kutandika kweshongora naanye kunyeta nkagisangaho mbwenu naanye nagikuriramu ahabw'okuba hati omuntu. Tarakwete ngu omweshongorere akuhaire esente ze, nazo nikyo nikyenda ozi respectinge ahabw'okuba obwire omuntu kukwata million akagikuha nobu yakuba emitwaro atano, nobu yakuba kinaana oba zingahi kwonka mwamwikirizana nayo nikyenda esente yo ogi respectinge nawe naaba nayenda oyeshongorere abantu baaba bahika omu kidaara nawe ahu ariizire asange ekidaara kikyamukire wakireeba? Kwonka hati ku orikugira ngu nokwebiika. Oyebiike oyebiike oyebiike, omushaho akuhaire miriyoni ibiri nainga miriyoni emwe n'ekicweka nainga akakade ke, oyebiike reero hati ku araatandike naaruga aha kanisa arikutaaha omu kidaara, obwo n'ekureebekaho aho. Hati okireebekaho aho oshanga nabwo aho aha kasiteegi ako nihendayo ekyeshongoro eki, hati okiheza kukiteera kandi maawe baransi abamwe naayazibiihire, okiheza kukiteera okwate emotoka yaawe ogire ki? Haza ekirikureeta ekyo abaingi n'okugira ngu nibabaha baransi kare ehwayo abatakibanja. Hati omuntu yaaba atarikukubanja naakukora oku arikugira ki? Oku arikwenda. Kwonka omuntu yaaba naamanya ati nimbanjayo emitwaro makumi ana, takugyenda. Ahabw'okuba naaba naamanya ngu yaasimbura yaiza akabura kweshongora nk'oku ori omupangisa atenzire, nibakaayana aha nanka egyo aha nshashura. Ekyo manya hati nikyo naaba ninkugambira hati owa Kampala we yaazaho ati, oba abantu bataasama abagore, oba abantu bagira ki, we naahika Hati naasimbura ekirikureeta ekyo, agyenda. bariya we naakuteerera kare akugira ati haza baransi yangye ningira ki, Ningyenda. ntakahikire aha bugyenyi. Hati nawe oriya akwata baransi ye agimuha kare. Hati omuntu yaaba yaakuhaire baransi, nooyekora eki orikwenda. Ahabw'okuba hati tikikumuremeerera kwija shaaha munaana akahika akeeshereka okwo enyima, akiza kweshereka enyima akategyereza abagore, abagore ahu baatahiramu akaza kuhurira okahurira ngu omweshongozi yaataahamu yaija. Abagore bakisitama akaza aha siteegi akateeraho ekyeshongoro eki kimwe. Ekyakabiri akakikora omu ekicweka. Akiheza atyo akaza omu motoka akagira ki? Kwonka ku noogira ngu naaba naabanja, okurugaho nawe nikumurema. Hariho abeshongozi abu naashangiremu aba gospel bakugira ngu ku naababuurize baagira ngu obuzibu obumwe niburuga omuri ba MC. Ngu MC nagyenda ahika ohika aha mukoro akuhindura nk'oku orikureeba nk'ekyapa ky'aha ruguuto. Ngu buri dakiika kigiramu ati yaabura ebigambo bi araagambe. Brother Reuben ishe obe nooshemezamu abantu. Akyehinduramu ati yaagiramu ati yaagamba we nka bishatu ati mbwenu hati hati abagore baaza kwija ati mbwenu ati bantu bamwe bari kutaaha obugyenyi ati mbwenu na hati kuri naaba nindeeba Brother Reuben garuka otuheerezemu akandi kantu. Hati oshanga ngu obumwe omweshongozi ngu atiina kurugaho kugyenda kugira ngu MC nabaasa kumugaruka amwete kandi mukama w'embaga ariho, Brother Reuben abure kandi kikore kubi mukama w'obugyenyi. Hati ngu omweshongozi agume ashutamiho ashutamiho kugira ngu obundi ku baakumweta ahu baraamwetere hoona abe ariho, ahu baraamwetere hoona abe ariho. Kwonka nyowe, nyowe nindanga omu burungi, ekyakubaire kiboneire nikyo ekyo. Ahabw'okuba omuntu naaba naakupangisa eizooba, naagira ngu naatensa naiwe nti ebiro biti by'okwezi kuti nyine obugyenyi, twikirizana okagira oti niinyenda miriyoni nkagikuheereza. Hati ebi eby'okuza kugira ngu nooza kuza okwo oyebiike ngu oize aha ngu oize aha saaha y'abagore ngu oteereho kimwe ogyende, nyowe n'obu naakuba ndi nyowe naanye naakimanya, niinye nyine embaga naanye nkakimanya ninzikutanasa. Ahabw'okuba okupangisa, omuntu naakupangiisa eizooba ryona, n'obu naakugira ngu ninkwenda owangye by shaaha ibiri z'akasheeshe kuba waahikire nkahi? Kasita esente ezi mugaaniire hamwe mwikirizaine, nikiba nikimanyisa ngu eizooba eryo ryona omuntu yaarigura. N'eizooba rye, obagira ngu naakwenda shaaha ibiri z'akasheeshe oweye, nooteekwa kuba ori stand by. Wakireeba? Ahi bakukwendera ngu oze aha siteegi, oshemereire kuba noogira ki? Nooba oriho. Then hati naiwe hariho tayimu yaawe ya shaaha nka 11, 12 abyo by'okweshongora byaba byagizire ki? Byahweire. Hati naiwe nookwata omuhanda gwawe ogira ki? Otaaha. Kwonka omuntu nawe areeba ngu embaga ye waagyeshongorera ahurira yaananuuka nkahi? Omu mutima. Kwonka iwe noomanya omuntu kuza kuhurira nka nyencakare, okahurira nibamugambira aa ngu Reuben ku aizire aha ngu yaama ngu ama ngu ayeshongwire ekyeshongoro eki. Yaka naagyenda. Ngu kandi tukakugambira ngu oyete nanka waayanga. Ngu kwonka we kahikire aha ngu yayeshongora ebye ekyeshongoro kimwe ngu obu oizire nibwo ayeshongwire ekyeshongoro kimwe. Mbwenu ezi ariire ezaki? Otangambira bazimukucwa ki? Emanja. So nyowe nindeeba ngu omuntu yaakushashwire. Oshemereire kuba nooza omu mbaga ye kare ahabw'okuba eizooba rye naaba ariguzire n'obu yaaku n'obu baakugira ngu n'obu baakugira n'obu haakuba hariho obutebe bwonka, omuntu bakakugira ngu yeshongora, oshemereire kuba nooyeshongora ahabw'okuba opangisiibwe kandi eki obe esente zaawe ezi obe nonda bazikuhaire. Ya ya. Reuben, nikwo nikwo mwamuhurira mutyo kandi nikwo mwahurira aharugire nikwo mwaija nikwo twija nitubeereka naabagambira ebyarabiremu. So mwebare kandi nimbagambira nti imwe abarikwenda kweshongora muze omu Massive Records mubaase kuba nimukora ebyeshongoro byanyu mubaase kuba nimugira bingi ebi mwayegayo kandi aba N&M Real Estates abo nibakuguza amataka aha kabeeyi kakye waabahikirira nibabaasa kuba nibakuguza amataka kandi naiwe obaasa kuba noohurira waaba mugye. Imwe abarikuza aha mikoro, abarikuza aha bukwe, abarikuza omu migye mwine za birthday, mwine za party, mwine buri kimwe, Omugaati nigumwe gwonka ogwa tiimu tiimu nigwo mugaati murungi nigwo mwine kurya kandi nigwo gwine kuguma omu ka yaanyu mukugunywera breakfast n'aha lunch n'aha supper n'ahandi hoona ahaija omugyenyi akaba arigwo mwaguma nimukozesa. Brother Reuben turikwirira okuhendera omwaka ogu otwinereyo ki? Omwaka ogu mbate nabateeriireyo akeshongoro kasya kakugira ngu ku naamureebire omutima gwaruhuuka. Tiwakabugiineho aho? Naakabugiineho. Teerezemu akapera abantu babanze bakahurire bakaronde. Nkagira ngu imwe abaruhire n'abaremereirwe nimwije ahari Yesu abaruhuure buzima akakigamba gye taritutsiga twenka wamwesiga Buri kimwe naakikukorera. Ku naamureebire, Ruhanga wangye, Ku naamureebire, omutima gwaruhuuka. Yes. Ako niko twinireyo. Nko kari aho hati, nkatiire naaruga nta omu kihome. Tindahikire muka. Ku baaherize kunkomorora bati, omuramuzi yandekura ati, nyowe nkagyenderaho kimwe n'omuka ntakahikireyo kikuru nkateera sitamaze nti ija tuze omu studio, twaraba omu studio, twateera ekintu. Watandika kunamurebere. Twija n'ekintu kihwire. Shana okaba nobaasa kuba warebire sister Mercy. Eh, nawe nawe nkaruhuuka. Nawe ku wamurebire Eh, waruhuuka. omukazi ogwo akozire omurimo. Nyowe nambwenu hariho nkusaasibwa nk'abantu abo okushanga hariho mbe ni- mbe ndi aha social media ndikureeba ababe mbamujuma manya biiha aka keki manya ka maraya manya tarimu kantu manya ba- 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 mbwenu kangambire ku hariho nka ka maraya ninga maraya orikukora nk'ebintu ebi nk'ekintu kisitamasa nkoriire nyowe agaranga maraya yaaba naakora ekyo aganga mundekyere maraya weena maraya ahu ari mumumpe. Orikukora nk'ebyo. Orikukora nk'ebi. Iwe noomanya omuntu kukureeberera aha kihoma akakureeberera n'embaga naakugira ngu n'embaga ezi naabaire nkwatsire okwa 12 Niwe yagiye akazeshongora. niwe yaazeshongwire sente yandeeberera andeetera buri kimwe kyona iwe Na hati nyizire nashanga eka yangye eri clear, wakireeba? N'akasente karimu kakiriho, hati ndiyo nshutami hamwe tinkakozire kwonka nindya ninywa, hati ondiijo niinyenda owenki? Ondiijo niinyenda owenki? Mbwenu imwe mundigire aha mukazi, mundigire aha mukazi, wareeba? Oku arikukubona oba ni maraaya nyowe n'eyangye kwonka nimukunda. Kandi hati iwe toramunyangise. Kwihaho eki orakore hati iwe omu mwanya gw'okugira ngu oze kugambuuka ebitarimu kantu, hati iwe otukunde, reero waaheza kutukunda tutandike tutambuze ahabw'okuba egi n'ensi. Niiwe tokumanya nyenkyakare. Okay, Brother Reuben turikuhendera naniinyenda ngu osiibure abantu batureebe ahari Nkore Media TV kandi obaase n'okugira nk'obugambo nka bubiri bushatu obu waabaheerezayo turikuhendera puroguraamu. Abareebi baitu aba Nkore Media TV mazima ndenda kubasiima nyongyere mbasiime kandi mbashabe mumpagire mumpagire Bakuheereze emirimo. mumpe emirimo n'enamba y'esimu ninkiriziibwa kugibashomera. Murabire aha namba 078 3 6 91 22. 078 3 6 91 22. Na n'ahari 07 57 51 53 22. 07 57 51 53 22. Nooba noogamba na Brother Reuben. Hati ndiho, amasimu gariho, omu prison babaire nibateera mukashanga amasimu gatariho. Prison, waaza omu prison, omu Runyankore eki barikweta omu kihome. Manyire erizooba akasheeshe naateera esimu yaawe, niinyine esimu ibiri, naateera egi emirundi ebiri yaabura kukwata, nteera endiijo emirundi ebiri, tomushaba kakye bamugarurayo. Ningira naakigwejegyeire. Hati ebiro ebi hati omu kihome tukaba nitusiimuka za shaaha munaana reero hati oza omu birowoozo so mbwenu nokiine otwo oturo twona so ningira ngu waaba noteera obundi okashanga ntakukwata nankigwezegyeire kwonka esimu ziriho niinye nziine egi neya sister Mercy egi neya brother Reuben so hati wateera nokwata sister Mercy wateera egi wateera egi nokwata brother Reuben so hati esimu eriho ninkukwata nituganiira. Ah, then mumpe emirimo nitutandika kweshongora aha magyenyi nka buriijo. Eh. Abantu nobahabura ki? Otugambo omu tugambo twawe nka tubiri tushatu turikuhendera. Ekikuru eki ndikubahabura n'okubagira ngu mbwenu hati eby'okuhabura ka ni bingi, mbahaburire omuri ki? Omu industry already aho ori. Omu industry nanakugira ngu omu by'ebihumi. Omu industry. Ekikuru n'okureba ngu omu kweshongora kwaitu twagira rukundo. Wareeba? N'omu kureba ngu omu kweshongora kwaitu twagira rukundo. Ahakuba twagira rukundo nibwo turikwija kutambuza ekintu kikaba gye. Bitari by'okugira ngu hati turi abeshongozi kandi okashanga naitwe turiyo nituryana. N'omweshongozi ou orikuba nooshuubira oti ogu naabaasa nk'okumpabura oshanga nawe kuriya niwe ariyo naakutemurura naakugambaho ebigambo bibi. Ahabw'okuba abamwe bakaba bagira ngu beitu akaba ari owa gospel oku abaire yahika yaata kuza kuteera ebi ebyeshongoro. Bisha hati nangwa ka nka bya politics abaire nafa ki? Hati baaba bariyo nibagamba ebyo nabo bari omu politics oshushe nibo baabaire bagyenda Harare z'abandi nabo bariho nibeshongora. Abaabaire batazayo bakaba batabeetsire kwonka nabo bakaba nibenda Bakaba bagyenda Harare bazayo beshongora oshanga bari Harare nabo nibeshongora kwonka nanye nkaba ndi Harare kwihaho Harare ei naabaire ndimu n'okugira ngu ekaba eri eya opposition. Hati mbwenu ekyo ningira ekyo nikyo kyabatabwire. Wakireeba? So oku buri omuntu nayemerera akakugira ngu ruga omu bya politics kandi nawe omweshongozi nawe niwe wenka aryara nawe abirimu. Nawe abirimu already aine party ei arikuhagira. Aine party ei arikuhagira. So buri omwe aine eki arikugira ki? Eki arikukunda. Buri omwe aine eki arikukunda. Nyowe tinkureebaho omushango gwona. Tuguru. Wareeba? So abantu nkaabo nyowe nkabasaasira kwonka nabo beetiisa ahabw'okuba naiwe oine eki orikukunda naanye nyine eki ndikukunda n'ogwo aine eki arikukunda nanka aine eki arikukunda. So kwonka ebyo ebigambo by'okugira ka naakora eki ka bamukwate reero hariho abu naahuriire ka bamukwate abamwe baaza n'aha rediyo baaba intaviewinga Reuben hati ogwo we ka bamukwate bamutware bamukome abanze ayege manya bagamba ebyo. Mbwenu n'abamwe nkabamanya, kwonka nkagira nti mbwenu obwe mwana w'ab'okwo aba abu abu naabaire ninteekateeka ngu nk'eki nibabaasa n'okushaasha naanye nainga kwonka mbwenu bo obu ningira n'aha mitima yaabo bakaba nibenda ngu baze kukura bahurire ngu bantwire nka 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 kapera byongo nk'okwo tinkuranzya n'aheeru ningira n'okwija kwangye kibasaasize. Bareebire waaruhukayo. Hati nibahurira naaruhukayo, nibahurira nibatamwa, nibahurira nibafa. Nibenda nk'emyaka nk'ebiri oruge mbwenu bakugira ati eeh tukakugambira, tukakugambira. Mbwenu kwonka mumanye ngu niinyeshongora, waareeba mumanye ngu niinyeshongora, ndi omweshongozi, so abarikutureeba mwena nimbashaba mumpe emirimo. Oba mwine embaga, oba mwine ebyeshongoro ebya za kampeyini, oba special songs z'embaga oba ki, niinyija kubeshongorera so ahandi nimbendeza obusingye bwa Mukama bubarinde kandi muraare gye kandi nimbashaba mumpe emirimo, mutuhe emirimo, mutuhe emirimo tugarukire hati turi turi omu mwaka ogw'enkumi ibiri 26 yes. N'ekyeshongoro kisya nakibatereireho ku namureebire za YouTube channel yangye okisakingeho okidawunilodingeho ekintu kitambure maridadi sana. Mwebare munonga ogwo yaaba ari Brother Reuben kandi ou baingi murikumanyira aha byeshongoro bingi beitu ebitarikuburamu na n'ekya Akwiniire Plan ninga shi ekya Mukazi Wangye Najunwa egi collabo yaabo na Sister Mercy. Mwebare munonga kandi mwebare kuguma nimuwatchinga Nkore Media TV, mwebare kutuforowinga akaire koona, eki murikukora nikirungi. Eki ndikubashaba ni kimwe kyonka mazima Brother Reuben bakamukwatira omu 2025 yaizire aizire omuri 26 so Mumuheereze emirimo kandi omwaka ogu abaase kuba naagutandika gye, abaase kuba naagurabamu gye because omweshongozi weena yaaba naayeshongora haine abantu abarikweshongora ahari ba kabaka, abandi beeshongora ahari eby'abacwezi, abandi beeshongora ahari politics, abandi beeshongora buri hamwe. We naaba ari omweshongozi kandi naaba naabaasa kweshongora ekintu ekiraamutrendingise eiziina rye rikaza ahaiguru nainga shi ekintu ekiraagira eki kyamuteeka. So okweshongora ti kibi. Ee, nikiba kitari kibi, nikiba kitari mushango. Naiwe noobaasa kweshongora ou orikukunda, n'ondiijo naabaasa kweshongora ondiijo, n'ondiijo naabaasa kweshongora ondiijo. Mwebare munonga beitu abarikwookya Nkore Media TV, puroguraamu n'ekiboozi na MC Mashweko, kandi mwebare kuguma nimuforowinga Nkore Media TV, mugumeho mutakarugaho. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media, Nkore.